wa-1844 wabona kufika kwemakholwa ekucala lapha eveni lakangwane enzaweni leyayitwa ngeso sikhathi ukuthi kukadlovunga. Lemva kwesikhathi kwasinase kuhambe bantu kwase kwathiwa ngekuthi ngimahamba. That is where the first church in the kingdom of Eswatini stood, and that is the Methodist Church. In the year 1925, iNazarene yona yemisa what we know today as the Old Stone Church. Local sonvula yakhiwa bantu labafika lapha eveni lakangwane kwathiwa ngikuthi missionaries. Kanzi ke bantu labadlala inzima lenkulu ekwakheni leli lisonto, that was Dr. Hind, kwaba ngwabesibhaha nababe Livingstone. Now ekuhambeni kweminyaka libandla leNazarene aligcinanga nje ngokuthi kube libandla kuphela, kwaba nesibhedlela lesema njengoba phela Dr. Hind yena ufika vele ungumuntu lotowulapha imphefumulo kanye nenyama. eNazarene ngembukeli labanye bathi ukuthi libandla nje kanzi ke agcine ngekuthi kube sibhedlela baphinze futhi babe netikolwa lesebanato kanzi ke the Old Stone Church has given birth to so much in the Nazarene Church. Hayi ke mbukele ehlelweni lakho lethi Buhle Betfu elangeni namuhla nanompumelelo kaDlamini Sibongo ngihambisana naye Eswatini Tourism Authority sithi Hlomangwane vuka uvakashi sifuna ukuthi wati live lakho kabandi asifuni nje wati lokuhle kuphela sifuna nekuthi wati umlandvo wetinfo lesinato kuleli namhlambukeli izivakashele la enzaweni yakaManzini. We are having a tour around what we know as the Old Stone Church. Join me as we partake in this tour. The Old Stone Church is situated in Nazarene, Manzini and is a historic landmark. This historic church has been restored to make it a museum to keep the historic information on the work of the Church of the Nazarene in Eswatini. As Buhle Betfu were privileged to be invited to experience the tour and ageless Old Stone Church Museum. Reason ukuthi sicalela ngaphandle ukuthi kumcokwa bale material kwakhiwe ngayo lesonto kuthiwa i-Old Stone Church because inkosi sobuza yaniketwa ilungelo yaniketa Dr. Hines yakhiwa ngu-Dr. Hines lesonto so wamniketa ukuthi athathe ematshe from Logoba Hills lapha wadonsa ngempinkalishi wadotiletha la Dr. Hines futhi bekangumakhi ingako ke sicala lana ukuthi masipise abantu sibacalise lana ukuze bakhona ku-appreciate lesakhiwo lesolo sisemile nanamuhla sicela singene singakangeni kunana ibheli ladulana lebheli lena beyivame ku-regulator ema-working hours akamazini yasuka na Dr. Hines eScotland so it's the original bell so sisangena ngicela ukuthi singayiringa because it's a sign yokuthi sesiyangena namhla la khazi ka Dr. Hines Church siyabonga ndanicalela lo The Old Stone Church was dedicated by the first Nazarene missionary to come to Eswatini, Reverend Harmon, in 1927. This has been 89 years ago. So when I painting nayi, it is King Somhlolo's vision. King Somhlolo was the founder of Eswatini mission. So ngalenye ilanga nje nayathi kuhlalele entsabeni yaseBethani wase sokuba ne-vision umbono. The vision is not vision, it's umbono. So waba nembono wabona kufika bantu labanepinolele tinze babelungu baphethe indilinga ne-book umculo. So what's not for was a sort of lending and then the book meant stands for Bible or education. So what's so advisor because you know what instead of reading because at the end of the day with education with the book you will always get through that. So what's advisor believe that education, which is our main basis. Libito lami ngingisanele ngwakamncina khaya kusevinjelweni kaHoho la ngichamuka khona ngitalwa khona la eStone Church ngikuma reservations like ngithatha ama bookings ativakashi ngithatha ngetincingo ngema emails na
noma face to face ndothi sibukana nje lide ngitinyawo customer litobhuka nasetifikile tivakashi tetfu ke ngiphindze ngitithathe ngitihambise la ngikhathi nangabe tidzinga ukuthi tihanjiswe ngibalayile ngakunye ukuthi lana yini lana kwakunjani njengoba kungumlando wetenkholo la museum. I-Allston Church yaqala kwakhiwa nga-1925 yakhiwa ngubabe Smilzenberg, Hammond Smilzenberg. Maswati lebeka mbita ngaSibaha ngingabe kulikhulu ukupronounce lesibongo sakhe. Babe Sibaha wafika la kaNgwane wafikela eNzingeni la nakhona solo kune mission yeManazarene khona. Then ke ngekuhlala abe nebudlelwane lobuhle nemakhosi aleto tikhathi wasese unikhetha ke kuthiwa akakhethe indzawo la kade ufuna kutinda khona. Wasese uyeda ke bayamkhethisa kuthiwa ke nabasho labadzala lebebakhona leto tikhathi kwakunendzawo le ngasemfuleni khona la kaManzini unale ngesetudlwana lengathi inthatshana. Ngicabanga ukuthi babe Sibaha wasukhetha lele sikiyo ngoba ngiyona lengathi iphakaphakeme nangibuka. Angathi kwakungakuphi ke kulomfula ngoba sinemfula vele sinemzimnene la kaManzini. Kwaseke so yafika uyatinda babe Sibaha abe weta kaNgwane even la Eswatini ato angibunto tosita eMaswati. Mane ke yena bekasita ngetenkholo angasiyelo lo sita enyameni ngoba phela selikhulumile lidle inkosi lapha ephupheni umbono wenkosi somhlolo. Kuthiwa sive seMaswati kufuna siphile emoyeni emphefumulweni nasevini nangelive lenkosi. Maye babe Sibaha bekangakafundzela ubudokotela kodwa yena beketa ngale tenkholo weta ke hamba cela ke wabuyela emuva cela etinini takhe lusito lokuthi live la Eswatini kude takhiwo leti ngito letikhathi kwakude nje takhiwo leticinile ngawusho kanjalo ngoba thina sasebenzisa lidzaka sisebenzisa bulongo kusinza phasi. Then ke sase uyaqala ke so uyahamba wetinini takhe ucela usito letimali kwase kulandwa babe David Livingstone. Wathi nasalandziwe yena ngoba phela khandzakala ukuthi siyagula naba siyalimala kufuna sithungwe kude lokwati kuthunga bathunga nje ngalo sebakutholile ukuthi kumane kuhlanganiseke linceba. Then ke wasase uyahamba kulandza tinini takhe letifundziseke ngetempilo letifundzele ebudokotela letifundzele kulapha abamvu. Babuya ke ngebudlelwane babo lobuhle emuva la bebachamuka khona babuya kaNgwane nabafika ke sekunabo babe David Hinde bekangidokotela ke yena. Bayaqala ke bayasita sisive seMaswati ekuphileni emoyeni nasenyameni siyagula qala kwakhiwa isibhedlela ukuthi lapho sitokufuna basibonele thutane nabo. Yakhiwa ke qala kwakhiwa lesakhiwo lesondvo lesikilo namuhla ngalo 1925 liyaphela 1926 angathi ke bayicala babecela ngayiphi inyanga kulo 1925 lize liwelela ngala ku-1926 selivulwa officially njengoba sibonile kuletinye tata letithombe tethu. Seliyakhiwa yesondlo sekuyacala kukhontelwa lana kusitwa kucala kunetemfundo lisebenta lesondlo njenge lisondlo la kukhontelwa khona ngemasondlo nanjenge kufundzela ngoba phela siyafundziswa kubhala nekufundza. Bathi lali part of logo lalisebenta tintfo leti kanjalo ngoba kwekucala nje kwakhiwa indlu yetshani kwakhathi incane kwasase kwakhiwa lesakhiwo lesi. Sakhiwa lesakhiwo lesi ngematshe lalandva lapha entsabeni kaLogoba ngenkalishi ngetinkhabi lebetidvonsa enkalishi. Lebe babambisane ke kwakumadoda emango labeka khona leto tikhathi nabo babe Hayindi kwakhiwa lesondvo kude lebeka kuthiwa bekuqashwe bani wonke nje lo indvodza abebambisa ukuthi kwakhiwe lesakhiwo. Kwase kufika ema-missionaries bese kayafika kaNgwane. Ucala kwemfika kwama-missionaries achamuka ngenkalishi dawo etikhabi. Vele bekachamuka khashane so kuyadzinga leti tinkhabi letiningi ukuthi bakhone ukuhamba baze bafike kaNgwane. Ukufika kwawo kwacala kwafika eMaweseli afikela kuMahamba. Nangafika ke eMaweseli kwase sekubani bangiswana kwetenkolo babamisana le congregation so kwase sekuyashiswa ke sekuyaliwa vele nabaliwe base bayaphuma labo bayahamba kwase kuthiwa lendzawo kuMahamba.
So ke kwase ke bayabuya ke na njengoba sibona lesithombe sekuyacociswana kuthiwa no asitete ngekuthula ngoba nathi sifika nayo ngentenkholo thina singatfolani nje kwase yakhulumisana lesike sithombe excuse me sa King Banzeni bathi bekangazange sekashuthe edit ithombe bangamati kahle so abantu babuka lensotsha lo mdwebi lo wadweba nje ngabuka isotsha ukuthi angahle aba umuflo nje phambi kwami ke sina nalisonto i-Oxburgon leli lamasonto labeta ngawo eTinkalishi is one of the lesaligcina lapho khona beta ngawo phinde futhi ngibola lanza ngawo lamatshe lena logoba hill kuze bakhele isonto so le nsimbi lena beyibakuthiwa ayifi ayigobeki ayicrack nje so bebantu bane difficulty ukuthi nase bahambile kuphukele emunje so bebema ke endleleni bafike balungise yona baqhubeke bahamba ngoba i-strong kakhulu sifika ke ngalana kule section lena siyabona kune dining area ya Dr. Hines missionary zethu upon arrival yabo nga-1925 lena Dr. Hines ukuthi wafika kanjani waliseva njani live la kaNgwane bekanemngane wakhe ke lomkhulu King Sobhuza njengoba sibona nasithombe sakhe sanne akhe emenengonyama ngeke bekasebenzisana naye kufikele kwakhe kwalapha kaNgwane sibuka letithombe ke siyambona Dr. Hines unemndeni wakhe siyambona naku so save ema villages ngabo kuphela ngoba yena utengetenkholo uphinde utenete health so ngakubeka save onke lama purposes lawo event kaNgwane sesiqhubeka nje kunanalibhokisi lami legcina kuthiwa lana ngeseditshatakhe lebebasebenzisa emndenini wakhe naphumele talondlolodwa leditshatakhe kuthiwa lena multi-pot lakhe bese leya bekuyi-biscuit container was left by the Eswatini's old colonial masters when the former British state achieved independence have more than 30 years served Eswatini's needs. This eternal church was built with the support of His Majesty King Sobhuza II, who gave permission to Dr. Hines to gather stones from a nearby hill for the construction of the church. This in turn paved the way for the preaching of the gospel and development of biggest Nazarene mission in Eswatini, with one of the largest hospitals, 4 schools, and just recently the university. Lelibandla lemanazarene njengoba kuyi-Allstone Church namuhla lingumuseum sekuthiwa sengumlandvo wetenkholo
litele umlando wetenkolo nje litele tigaba letiningi la engekhathi la eKamanzini la eNazarene ngoba nyalo sinabo bonesi bafull college yabonesi sinesikole lesincane sinesikole lesikhulu high school sine college labo thishela sinesibhedlela solo siyachubeka nalo lelisondlo solo lisekhona nyalo ke sekungetekile phinze sesinalo museum la kaNgwane lokuyinto yokuqala lebeyingekho phambilini. Fun fact, did you know the bell for the old stone church was purchased and sent by the Sharp Memorial Church of Scotland? Mina ngifunze ukuthi bengingade ukuthi iBhayibheli lafika eminyakeni lemide kangaka kaNgwane more than 200 years. Mina ngifunze ukuthi Dr. Hind bekangasiye a religious person kuphela but phindze bekangudokotela. He had tintfo lebekaseta ngabo bantfu a microscope. Yeah. Sikufunzile lana esikubonile ukuthi livangele alihambe lodvwana kusekushumayela kuphela lesikubonile ukuthi ushumayela kulapha abantu kusithe abantu kupha abantu abahluphekako sibona embamba livangeli elingilo sibili ekutheni bebangashumayeli kuphela nje base bebakwenda konke bekufaka ikhathi konke nokusithe abantu nabo konke lo sikubonile ukuhle lo sithi ke Sethi nxa into enkosi bafundisi abawuthathe lo mkhuba lona muhle kakhulu siyabonga. Ngingakhuthata nje sisiwami ukuthi sive semaswati nebabukeli bangeta abatobona ukuthi silive namuhla siphila kahle kangaka saqala kanjani netenkolo taqala kanjani netempilo tibhedlela tikhona nje taqala kanjani eSwatini. The Municipal Council of Manzini of Eswatini has made recommendation to the Ministry and Urban Development that the Old Stone Church be declared a national monument. Na mbukelo yatibonela ukuthi Old Stone Church nje akusiyo indzawo lapho khona ungatofunza khona umlandvo welive la kaNgwane kanye netenkolo lapha kuleli kanti kwangathola isithuba sokuthi utawufunza kabanti ngalokuhle lokwentiwa kokulendzawo lengabe kona sekutelwe libandla leNazarene kanti kasigcini lapho tikolo tinalo lithuba lokuthi titawuvakasha kulena ndzawo bafunze ngawo umlandvo lokhona kulena museum kanti ke futhi nawe mbukeli unalo lithuba lokuthi nangabe ufise kutawushada unaso isithuba sokuthi ungashadela khona la kuleli lisondvo. Hayi ke mbukeli Buhle Betfu apheli kuphela sona isikhathi njengoba phela sasifike khona emaphethelweni elihlelo lakho lelithi Buhle Betfu naselangeni lanamuhla. Hayi ke ngikuthembise ukuthi evikini lelitako ngesikhathi lesifana konke benginawela ehlelweni lakho lelithi Buhle Betfu nombumelelo kaDlamini Sibongolo nambukeli ngihambisana naye Eswatini Tourism Authority City Hlomangwane vuka uvakashe yati live lakho kabandi. Kwanye lo mbukela ngufisele kona kubukela lokuhle nekufokotha lokuhle enhlelweni takho letilandzelako sale kahle.